Iya. Ini sapa? Ini sapa? Yang ini. Baca dulu, baca. Pegang nih. Ya, ya, pegang, pegang. Polres, jangan bikin barang tambahan. Lingkungan menjaga kota dalam ketenangan. Tarsius bergerak tanpa perdebatan, tegas di aturan, jelas peringatan. Ikuti arahan, hindari pelanggaran. Stop tambah-tambah urusan. Dalam rangka menciptakan situasi aman kondusif, maka Polres Bitung membentuk tim Tarsius Presisi untuk merespons secara cepat setiap laporan pengaduan masyarakat terkait kriminalitas. Kiranya Kota Bitung tetap aman kondusif. Salam presisi. Ka dong pe kursi. Dia lari nih. Sekali bacabu tadi. Banyak yang lari, banyak yang lari. Tim menerima laporan dari warga terkait adanya pesta yang menggunakan sound system serta menutup akses jalan di Kompleks Kusu-Kusu. Pesta tersebut diketahui telah melewati batas waktu yang ditentukan, sehingga mengganggu kenyamanan warga sekitar yang sedang beristirahat. Buka tu jalan. Motor-motor ini kasi pinggir. Pas. Ini dua yang sana. Jangan gerakan tai ko sapata. Beberapa pemuda yang berada di lokasi tersebut memperlihatkan gerak-gerik yang mencurigakan saat tim tiba di tempat kejadian. Mereka terlihat gelisah serta berusaha menjauh dari jangkauan tim. Tim kemudian melakukan pemeriksaan serta penyisiran di sekitar lokasi. Ditemukan bahwa para pemuda tersebut diduga baru saja menyimpan lem jenis EH Bond yang sebelumnya mereka gunakan dengan cara dihirup. Hitungan detik. Hitungan detik. Oh, salah lem. Lem. Lem, lem ini. Cek di bawah pokok, begitu motor tadi, pokok di lem. Iya. Orang kada kamari to. Kurang sering dang ngoni pe tampa itu hanya biking acara kumpul orang, miras. So biking acara so dari pagi le sto, kong ngoni nya puas-puas, ini so jam berapa ini? Ngoni ada pe perasaan ngoni no. Orang ngoni selalu di tampa ini. Bubar! Pulang, mati-mati ngoni. Pulang! Ngoni. Ini la baku pake dengan orang ngoni. So kurang selalu biking acara, biking acara, biking acara. Tolak sebelum saya masuk musik. Panain deh ngoni, siapa? So jago, so parol, so jago. Selalu, selalu biking acara. Oh, siap. Pak, kase tau ngoni keluarga ya. Siapa tau diri kong biking acara. Cuma ngoni yang bahidup. Jam berapa ini memang tidak. Selalu dia kan. Acara, acara. Ini yang torang apa, karena berapa kali biking acara, mau acara hajatan atau apapun itu, kebiasaan begitu. Ya, melihat waktu. Miras semua jam. Besok orang mo gereja juga, orang mo istirahat, jadi banyak yang saki juga. Memang penenteng. Yang masuk kanan ini, kang. Sekolah kecil. Oh, dorang ini. Oh, CB-CB ini. Nah, semua nih. Malam, malam. Boleh. Woi. Sekolah kok, putar-putar. Dari tadi. Selamat ulang tahun, eh. Itu boleh. Oh, iya, Komandan. So dari Kuat to, baru sampe Sitelang. Nah, berarti so boleh berarti. Orang reki datang berarti itu, no? Itu yang kita mau. Supaya ada petugas. Baminum. Baminum, simpan minuman. Iya, sama. Yang aku motor, Komandan. Ada tunggu motor. Iya. Iya, ambil itu minuman, pindah. Woi, woi, ambil itu minuman, pindah. Iya, Komandan. Pindah, pindah. Oh, saya nggak mengizinkan di sini. Tempat umum jo. Ada, pelan, pelan, pelan. Paham ndak? Duduk santai. Pemerintah bikin ini kan tempat duduk santai, bukan tempat bamiras. Dari mana? Belum, belum. Jangan begitu lagi. Jangan begitu, Pak. Ini kan tempat duduk, tempat bamiras, Pak. Bagus. Orang sama-sama baku jaga begitu. Kalau mau duduk santai, macam itu, oke. Tapi kalau dia bilang, kita pulang. Teman-teman. Cuma santai, jelas. Saat melaksanakan patroli rutin di wilayah Pateten 1, tim mendapati seorang pemuda yang terlihat gelisah. Saat dilakukan pemeriksaan badan, tim menemukan bahwa pemuda tersebut membawa senjata. Anggota? Hah? Oh, iya. Itu orang ada. Karena bikin apa bawa masuk begini? Hah? Tolong orang. Tolong orang, anak. Hah? Urusan ngana. Memang macis, toh? Urusan ngana. Iya, tahu macis. Mar kalau orang lain lia, Ngana tahu, sekarang kita mau tanya. Pasang rokok lain saja nyanda jadi. Sekarang kita mau tanya. Ini ngana simpang di mana? Hah? Ngana simpang di mana, tong tanya? Kalau ngana ini macis, ngana ja simpang di mana? Kalau ngana bawa, simpang di mana? Kita tanya dulu, ngana kalau ini macis, ngana pegang bagaimana kalau dia macis? Dan ngana simpang di mana? Ngana simpang di mana, tong tanya? Kita mau tanya dulu, kau berdiri, ngana belakang, ngana simpang di mana, tong tanya? Di mana? Nah, apa nang itu? Apa nang macis di dalam itu? Ah, saya jatuh dalam bot, ngana. Diketahui bahwa senjata yang dibawa oleh pemuda tersebut bukanlah senjata asli, melainkan hanya replika. Yang bersangkutan menjelaskan bahwa benda tersebut digunakan sebagai properti. Meskipun demikian, tim kemudian mengamankan replika senjata tersebut agar tidak disalahgunakan. Tim melakukan penyelidikan terkait dugaan tindak pidana kekerasan dalam rumah tangga yang terjadi di Kelurahan Bitung Tengah. Tim terlebih dahulu melakukan interogasi singkat terhadap korban guna memperoleh informasi lebih rinci mengenai peristiwa yang terjadi. Setelah mendapatkan keterangan awal, tim melakukan pengumpulan bahan dan keterangan terkait keberadaan pelaku. Berdasarkan informasi yang diperoleh, pelaku diketahui berada di wilayah Sari Kelapa Atas, tepatnya di Kelurahan Bitung Timur. Dia. Dia. Ini siapa? Ini siapa? Ini. Baca dulu, baca. Pegang ni. Ya, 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 ya. Polres, jangan bikin barang teman. Itu, Mas, saya, itu kan ngoni pe urusan keluarga, maksudnya ngoni pe urusan rumah tangga. Yang jadi permasalahan ini kan ngana pe KDRT. Kiapa kalau memang ngana rasa memang ngana ada bukti, kiapa ngana nyanda datang di kantor ngana jelaskan, no? Tim berhasil mengamankan pelaku tanpa adanya perlawanan saat proses penangkapan berlangsung. Dalam proses interogasi awal, pelaku mengakui bahwa dirinya telah melakukan tindak kekerasan dalam rumah tangga terhadap korban yang merupakan istrinya. Iya, berapa kali kena tangkap basah, baru ada yang ada jual-jual, ada yang ada jual-jual pa dia lagi. Itu depe nama ku Anto, cuma dia banci dong pe dia Anda. Dia orang bajalang kawa. Ini kan torang so renggang to. Kita pun so sempat kedapatan ngana so balaeng-laeng belakangan ini. Jadi kita Ngana dapa tangka di kamar, so? Nda, waktu kalau dapa tangka di kamar, kita belum pernah. Cuman kalau bukti-bukti masalah. Kronologi kejadian. Korban saat itu sedang berada di King Club yang beralamat di Kelurahan Bitung Tengah. Tidak lama kemudian, pelaku Acong datang ke lokasi dengan maksud mencari istrinya, yakni korban. Saat memasuki tempat hiburan tersebut, pelaku melihat korban sedang berjoget di dalam ruangan. Pelaku kemudian menghampiri dan secara paksa menarik korban keluar dari dalam King Club. Setibanya di luar ruangan, pelaku langsung melakukan kekerasan dengan menggunakan tangan kiri dan memukul korban pada bagian perut sebanyak satu kali. Setelah itu, pelaku naik ke atas sepeda motor dan memanggil korban untuk pulang. Namun korban menolak ajakan tersebut. Karena penolakan tersebut, pelaku kemudian mengendarai sepeda motor dan menabrakkan kendaraan tersebut ke arah korban hingga mengenai kaki kanan korban. Akibat kejadian tersebut, korban kembali masuk ke dalam King Club untuk menghindari pelaku. Pelaku kemudian mengikuti korban masuk kembali ke dalam tempat hiburan tersebut dan sekali lagi menarik korban keluar secara paksa. Saat berada di luar untuk kedua kalinya, pelaku kembali melakukan kekerasan dengan memukul tangan kanan korban sebanyak satu kali menggunakan tangan kiri. Setelah itu, pelaku memaksa korban untuk pulang bersamanya. Dalam perjalanan pulang, keduanya terlibat adu mulut. Pertengkaran tersebut berujung pada pelaku menurunkan korban di pinggir jalan. Akibat rangkaian kekerasan yang dialaminya, korban mengalami luka-luka dan selanjutnya melaporkan kejadian tersebut di Mako Polres Bitung. Kalau laporan ini yang ada tangka ini yang bulan lalu. Berulang-ulang kali yang kasus yang sama. Mar masih satu rumah kong dia pukul pa ngana? Nyanda. Ada anak berapa? Dua. Tiga, mas satu meninggal. Oh, dia masih dia biayai anak? Biayai begitu, cuman. Mar ada toh? Iya. Oke. Cuma ngana keberatan apa? Dia pukul pa ngana kapan dia pukul pa ngana? Dia pukul pa ngana kapan? Bulan lalu. Bulan lalu itu nggak ada sama sekali. Sama sekali, yang kedua kita juga, yang penting kan masih ada. Mau kurang banyak deng sedikit, cuma itu tuh mungkin dia pendapatan atau dia penghasilan. Soalnya nda bisa apa, so dua mo rujuk bagus-bagus. Ada sama-sama dia pukul-pukul, dong pisau dia pukul. Oh, ini pemain drum band ini dulu, mantan pemain drum band so ngana. Ah. Jaga badrum di Nompat. Oh, pantas main drum band ngana ka. Yo, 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 oke, oke. Sempat ka Ternate? Nyanda. Atau? Nyanda. Cuma di rumah terus. Ada bilang dah, mau ka Ternate. Nya ada panggilan sih kerja di sana. Oh, panggilan alam atau gimana? Panggilan kerja. Ngana ada ka Gerian Bawa apa sapa? Ya? Ada ka Gerian Bawa apa sapa? Kapan? Tanya kapan? Nyanda pernah ka Gerian Bawa, kan? Apa dang? Nyanda ada, cuma bagi lia LCD di sini kita. Kalau bagi lia LCD. Pasti kita orang banyak. Nah, kerja apa? Kita masih kerja satu. Di mana? Di rumah. Pertama di konter sih, Pak Bos, di lorong MM. Pak Bos, dia bilang, "Pak Hamsa, dia pe konter sandiri." Katanya belum Pak Hamsa konter sandiri. Kong so ada maitua, dia pe dokter. Kalau dokter memang tapi maitua dokter. Eh, keren. Keren dong, itu saya suka. Ngoni ini so cere atau belum? Belum. Belum cere, toh? Nyanda, dokter spesialis kandungan. Belum cere. Main dokter-dokteran. Ngoni ini so cere atau belum? Belum. Karena torang ini cuma basa-basi supaya ini, apa, suasana enjoy-nya bawa kelae. Jadi, ngana so urus-urus cere mar mau. Depe bahasa apa dang ngana urus cere? Nyanda, dia bilang Kalau satu-satu, nanti kita mau tanya. Kita, dia bilang, "Kita belum baurus cere." Ah. Satu, kita mo baurus cere saat ngana so di penjara. Kadua, ta belum mo baurus cere, biar kita baku kendo deng sapa, ngana tetap tanggung kita pe dosa. Ngana yang sandiri yang bilang. Sudah, cukup sampai situ. Ngana tetap tanggung kita pe dosa. Menurut ngana apa? Menurut kita, lantaran kita so saki hati tu bapa hele video dengan dia, dia ada upload pa ta pe FB dang. Video apa? Video mulai deng dia, kong dia bilang deng orang laeng. Kita kase tunjung pa Bapa Hamsa video full. Kiapa ngoni ja video? Aduh. Dia upload pa ta pe FB. Nah, kong kita dalam foto itu, dia bilang satu kali dang itu. Ngana pe tujuan apa dang? Nggak masalah, ngoni dua suami istri. Iya. Tapi maksudnya ngana upload itu apa ngana pe tujuan? Baru dia bilang deng orang laeng. Ngana masih sayang so kong ngana pe bini, kong ngana bafilm begitu. Cuman, kong kalau mau terus terang, kalau mau bilang sayang, sayang. Eh, keren dong. Iya. Bukan berapa, karena kemarin toh, ta bafikir, kita ini anak broken home. Oh. Dari 2003 ta so rasa bagimana orang tua baku pisah, torang anak-anak yang siksa. Ah. Jadi kita nimau mo takanal ta pe anak. Jadi kemarin kita ada sempat pikiran, ah, mo rujuk jo. Oh, kita sempat dang niat mo rujuk. Iyo. Daripada biar jo torang dua mo bagimana, bagimana, yang penting anak pe kasih sayang nyanda tabagi dong. Sip. Itu yang kita pikir. Oke, terus? Cuma yang orang bilang, "Anjay!" Dia mau kasih jelekan-jelekan pa kita di status, sama kemarin-kemarin, akhirnya sampai masuk dalam rumah. Lantaran sayang tuh. Ih, kong sayang begitu model. Tuh? Dia datang di rumah. Iya, masuk dalam rumah, so bikin pagar sampai di Dulu dia so di lampu deng da garu di sini. Maksudnya, siapa yang bikin? Anak atau maitua? Begini, bikin kan torang ada, kita dua goyang to. Kong dia ada video dari luar, kong kita nyanda terima dia video itu, kita kaluar dong, dia kong tahela dia pe rambut, kong dia bagi pukul pa kita. Nah, itu kejadian itu. Dia pukul kita pe toto so di luar, kis. Itu kan malam. Allah. Allah. Dia bilang dia mau antar pulang, itu yang tu udah minta CCTV dang. Ah, itu dang. Kita pe tas so ciri. Mana ngana akui ngana pukul Iking kan? Iya. Ngana akui dia pukul Iking. Baru dia bilang dia pukul, si putar balik, itu malam. Karena video for apa? Dia bilang ngana nyanda pukul. Sabar. Anjing ngana memang. Karena video untuk apa? Tadi kan ta bilang, kita sudah petang, lagi depe adik cabu jo kwa, kasiang aja, baik lin. Masuk. Sapa so mo minum baik lin? Baru itu pe pas kita ada lapor. Dia cuma se tinggal anak sana kan. So minum baik lin, kata, baru dia batelepon berangkat. Dia kan cuma se tinggal anak, basanang-sanang dikit. Anak di mana dang? Ngana se tinggal di mana anak? Pa mama? Pa mama, no. Pa mama. Dia pas dia ada usir, kita ambe. Itu ngana pe alibi saja laki-laki. Setengah mati, dia masih anu, dia pukul. Kalau ngana rasa dang dia telantarkan ngana pe anak. Anak kau biar dia. Kiapa ngana kase biar dang dorang dang? Mama ada jaga. Kan depe om ada jaga, dia kaluar wajar. Kase biar, kalau ngana rasa dang telantarkan, kase biar. Yang ngana mo video itu ketika ngana dapa tangka dia di dalam kamar. Ah, itu wajar ngana video. Karena cuma dia ada. Itu cuma yang di muka rumah, nih. Dia ada. Orang, polisi sama-sama ini kan so bilang unek-unek. Ya. Keputusan ada pa ngana no, perempuan. Nyanda, tetap lanjut. Oh, lanjut. Oke. Gas, lakban. Allah. So minum baik lin dia, sayang. Nyanda mampus jo. Bila kita ada hamil, dia pukul. Mau adik selalu bilang, kalau minum baik lin kan orang. Mana pe adik, dia bilang napa dia bukti chat masih ada. Berarti cuma ada bapuji pa kita, mana nyanda talulu to kita, kita langsung bilang. Kita nyanda di rumah. Jangan leher, oh. Leher. Allah. Allah. Eh, ngoni dua baku kenal dari mana? Cuma di pante, cuma satu hari kong dia langsung panggil. Langsung kaweng, langsung kaweng. Langsung kaweng, nah. Maksudnya baku janji ngoni di pante baku dapa atau tidak sengaja? Nyanda, pas kita sengaja. Oh, nyanda sengaja, nyanda sengaja. Oh, nyanda sengaja. Ada mandi pante kong kita pe. Karena kita ada cuci bulu-bulu babi, kan? Iya, kong dia tolong. Oh, ini kisah. Aku kenal Kating, cuci bulu-bulu babi, toh. Yang mau kincing akang. Oh, kincing akang. Kincing akang. Betul itu. Ah, terus, terus. Habis itu? Pakai batu apa ngana lia? Ah, ngana apa ngana lia? Apa ngana lia? Hah? Dia. Depe kincing nanti depe malam, atau? Oh. Dia langsung tengah toki-toki depe kaki. Apa yang ngana lia? Fokus, toh? Nyanda fokus, nyanda fokus. Ah, terus, terus. Eh, kase terus satu cerita dulu. Hubungan ini sebenarnya romantis. Romantis sebenarnya. Boleh berkisah. Kalau mau bilang romantis, banyak, banyak dari romantis, eh. Dari Bitung. Jadi, abis bulu-bulu babi itu, kong abis itu terjadilah pertempuran. Nyanda, nyanda fokus. Katanya, dia bilang, Dia dulu, apa dia bilang, ha? Dia batoki-toki tu kaki, tadi tu babi, kong apa ngana lia? Dia. Dia kata sudah punya so salvo dalam punya. Baspul, Baspul bagaimana? Baspul, ada pakai legging kata. Oh, pakai legging. Baspul bagaimana, Baspul? Belahan. Nah, terus, terus, tunggu. Baspul, Baspul bagaimana? Baspul, Baspul. Dia bilang begini, pas so dingin, kong baganti. Dia bilang, "Nya bawa baju baganti." Dia bilang, "Motor, aduh." Pake dia pe jaket. Iya. Jaket. Pas kase jaket, ta so batunggu di muka dia pe tampa baspul ini. Kong dia bilang, "Maso jo ka dalam, kong nyanda ada depe kunci ini, tako kita kage orang mo dobrak." Padahal posisi kita di muka pintu. Ya, jadi mau tidak mau maso ka dalam. Pe maso ka dalam, depe baspul babuka samua, otomatis dapa lia. Antena le tanpa konek. Di pante itu. Di pante. Bekas. Saat itu tong, belum. Belum. Cuma depe kisah dari situ dang. Kena bulu-bulu babi dang. Pas mo pulang, kita tanya, "Mo langsung pulang atau bagaimana ini?" Nah. Bilang, "Nyanda, kaka ada bilang dulu." Ah, kaka kong ada babilang. Kaka bilang bagini, "Cung, parampuang ini dari tadi ada di muka pa ngana." Jalan di belakang besar. Bacaper, caper, bacaper, eh. Pas. Oh, pas depe caper. Pas, pas biasa. Dengar dulu, ini kan depe kisah. Jadi begini, maksudnya, pada saat dia bacaper, ngana langsung baper. Ayo, no. Ini seru, ini seru. Jadi, abis dia pi bacaper, ngana pi baper, no? Cuma aku pakai terlebih dulu. So suka dang. Dia pas kita kan, kita dengan motor klasik tuh. Iya. Bilang skena dang. Sudah, ini kan cerita. Mau jelaskan dulu depe kisah. Tunggu, Pak. Tunggu, tunggu. Astrea Satria di mana? Itu warna hijau. Wei, wei, aduh, sejini di kita pe. Wei, kasiang Kak Ajit pe motor itu dia, motor kara-kara. Sudah, sudah, tenang, yang penting motor. Ah. Motor. Iya, iya. Seru, seru, ini seru ini. Seru, seru. Dia bilang ini, dia bilang, pas pirang le to waktu itu. Dia pe pengakuan pa kita, kan? Dia pe pengakuan pa kita ini. Yang pirang ngana tu dia? Hah? Yang pirang ngana tu maitua? Iya, iya, betul, kan? Ada, ya? Oh, iya, iya. Oke, oke. Pas tapi turun dari motor, dia so bilang, dia bilang pa kita. Jadi ini depe pengakuan ini. So ada yang dia, dia so share dang. Oh, dia yang ba-share dang ini. Ini depe pengakuan sendiri, kok ini. Pas habis itu, terus. So ada begini. So pulang ini torang. Itu tu baspul, dia bilang, "Tanya bawa baju baganti, so dingin." Pas kita ada pake jaket, dia bilang, "Pi baspul." Baspul, sampe di kamar mandi, dia tola-tola pintu, dia bilang kata depe tampa kunci nyanda ada. Oh. Dia tako, mar jo maso. Kan kita di luar pintu, tapi nyanda masalah lah, nyanda ada orang mo dapa dobrak. Terpaksa ta maso ka dalam. Jadi ngana pe pertama, ngana pe ini langsung digoda sih. Pe habis pe mandi. Kiri. Pas to, pas pe pake jaket, kita pe jaket kan depe rets. Oh, dia langsung so nyanda jadi. Oh, so pica rets dang. Iyo. Jadi, doh, saudara ini so di muka ini. Antena, kena so bakuti. Ya, jadi otomatis pulang ke bawah, no? Nyanda, ngana ada tanya mau pulang atau mau ke mana? Dia bilang, dia tanya mau pulang. Bilang, "Mau ke mana, so?" Bilang, "Kalau langsung pulang, so mo antar." Posisi torang so di Potong Cakalang, otomatis depe rumah so lewat. Kaceda. Seng, ngana bilang mau turus ka rumah dulu, nanti baganti pake ngana pe kaka pe baju. Iya lah. Bagaimana belum? Ke rumah yang tadi? Iyo, ke rumah yang tadi. Atau lain? Pigi, sampe di rumah, toh, sampe di rumah, pas so se pake ta pe calana jogger pa dia, so se pake baju, so se pake baju. Mar, sampe di sana, sebelum ta pake tu calana, taluncur. So di bawah samua ini. Allah. Allah. Di bawah. Maka terjadilah. Ah, maka terjadilah. Tidak ada paksaan. Tidak ada pemaksaan dan itu real. Pemaksaan memang ada bapaksa. Oh, bapaksa cuma tanya. Satu air jo. Ih. Tanya gimana? Satu air jo. Kong dia bilang apa? Dia diam dulu. Oh, stay juga. Dia bilang, "Betul. Taluncur ini posisi. Antena so badiri. So nimbul musi kondor." Otomatis nyanda-nyanda tasenga mudun. Setelah tim mengambil keterangan dari kedua belah pihak, tim juga telah berupaya melakukan mediasi guna memberikan kesempatan agar permasalahan tersebut dapat diselesaikan secara baik-baik dan kekeluargaan. Namun demikian, korban tetap pada pendiriannya untuk melanjutkan perkara tersebut ke proses hukum. Keputusan tersebut diambil korban setelah mempertimbangkan tindakan kekerasan yang telah dialaminya. Menindaklanjuti hal tersebut, tim kemudian langsung menyerahkan pelaku kepada piket penyidik untuk diproses lebih lanjut sesuai dengan ketentuan hukum yang berlaku. Ikuti arahan, hindari pelanggaran. Stop tambah-tambah urusan. Yeah, diberi ruang, jangan.